produceret moskusgarn i alle de 10 år, jeg har boet i Kangerlussuaq og har været med lige fra starten, fra man begyndte. Ukiuni qulini Kangerlussuarmiinninni umimmaat qiviuinik suliaqartuaannarnikuuvunga. Umimmaat piniagaalermatali peqataajuaannarnikuuvunga. Sunngiffinnilu qiviut suliariuaannarnikuuakka iperarusunnagillu. Piumaneqarnerali alliartortillugit malugisinnaajunnaarsimavara sunngiffinni suliarissallugit naammanngitsoq. Maanilu init attartorlugit pisiniarfik pilersisimallugu. Taamaasillugu umimmaap qiviuinik nuersagassiat maani tuniniarsinnaallugit. Neriuutigisimavara allat suliariunnaarlugit namminersortunngornissaq. Aalajangernissarli ajornakusoorpoq. Tamattami nalunngilarput qaammammut akissarsiat qanoq annaajumananngitsigisut. Ukiut aappaa affaq ingerlareersoq aatsaat saperunnaarpara namminersortunngornissaq. Så det tog mig 2,5 år at blive modig nok til at blive selvstændig igen. Qiviut blev til stille og roligt, faktisk. Jeg startede med at bruge navn. Qiviut eqqissiivilluni pinngoriartorsimavoq. Umimmaat qiviuinik nuersagassaliornermi ateq Qiviut atornikuuara. Pisiniarfillu ammarmat malinnaavoq. Qiviut ineriartorusaarpoq. Siornalu novembarimi illutaa allivarput. Ullumikkullu pisiniarfittaa allinikuuvoq. Tunuatungaanilu mersortarfiliorluta. Kiisalu illuatungaa amernik sullivilerlugu. Tassani umimmaat amii suliarineqartarput. Ukiuunerani piniarnermi pisiarisimasagut. Som vi får ind i løbet af vinterjagten. I øjeblikket, der er vi fire medarbejdere hernede. Ullumikkut sulisut sisamaavugut. Uangalu suliarinerusarpakka umimmannik nuersagassiat, qiviunik suliat assigiinngitsut. Nuersagassianik qalipaaneq, assammik nuersaaneq, kiisalu maskiina atorlugu nuersaaneq. Strikkemaskine og i hånden, og så har jeg Sørine Davidsen, som Taavalu Sørine Davidsenip puisit amiinik suliaqarneq ingerlataraa. Sælskindsvarer. Og så har jeg Anniki Berthelsen, som står for Kiisalu Anniki Berthelsenimit umimmaat amiinik qiviunillu suliaqarneq ingerlataraa. Soorunami uagut aamma ikiorsiulluta. Kisianni tassa Annikip ammit qiviui suliarisarpai. Kiisalu Nivi, taassimalu pisiniarfiup pisiniartitsinerlu ingerlataraa, nioqqutissanillu inniminniineq. Ekspederer vores kunder og sørge for, at vi får bestilt varer hjem. Siullermik HTX-imi atuarnikuuvunga folkeskole naammassigakku. Taamanilu soqutigisimavara puisit amiinik mersorneq. Taava kisianni eqqarsaatigalugu inuutissarsiutitut atorsinnaanngissoralugu allatut ingerlaannarlunga atuarnikuugaluarpunga soqutigilluinnaraluarlugu puisit amilerineq. Taava taamatut ingerlagaluarlunga paasigakku qanoq pingaartigisoq nuannarisat soqutigisat suliarinissaat. Taakkua taava sanguffigisimavara Sisimiunut uteriarlunga Natsermi puisit amiinik mersortarfimmi sulillunga ilinniarlugu mersorfiit qanoq atortariaasaat, puisit amiit suliarisariaasaat. Taava kalaallisuuliornermi ilinniarfik aallartilermat aamma soqutigisimavara taakkua ilinniarnissaat, suliarinissaat tamakkua. Taavalu kalaallisuuliornermi ilinniarfimmi atualerlunga. Ukiut kingulliit aasalersoq arnat ilinniarfianni tassa kalaallisuuliornermut ilinniarlunga ernertaariarama amaatiliorama, taava amaatiliara ukiukkut atorsinnaaniassagakku ila silami Puisit amiinik kavaajartassaaneq qaavatigut sananiarlunga puisit amissarsiorlunga maanga pisiniarfimmut iserama. Piginnittua oqaloqatigalugu puisit amiutaa misissorlugit. Taava tassanngaanniit soqutiginnilluni aperigaminga soqutigisinnaaneriga tamaani mersortarnissaq puisit amiinik. Tamaani suliarisarpakka puisit amii mersorneri. Taavalu aaqqatit, isersimmatit, kavaajat, annoraat, assigiinngitsut mersugassat isumagisaraakka uanga tamaani. Assigiinngiiaartartorujussuuvoq suliakka suunersut. Ilaanni ilisserutiliorlunga soorlu aaqqatit, assigiinngitsut, puisit amii, taava assigiinngitsorpassuupput suliarisartakkakka ullut ingerlaneranni. Imatut puisit amii, soorlu aaqqatit assersuutigiinnarlugit sivisoorujussuarmik ilaa taamatut assigiinnaavinnik suliarineqartarput. Tamakkua nutaanngortariaqaleramik soorlu puisit amii qalipaatit assigiinngitsut akuleriisillugit imatut assigiiginnarmik sanani nutaaliorluni taanna pingaartikkakku puisit amii nutaamik isikkoqarsinnaasut takutillugu. Alutorineqartartorujussuupput aamma. Nuanneqaaq soqutigisat nuannarisat suliaralugit. Maani illummi sulilerpunga decembarimi. Suliffik. Tassami nuannarivara manna suliffik. Aamma qangali misilittagaqarfigereerakku nuannaralugu suliffigivara. Tassa suliarisarpakka umimmak amii. Umimmak amii eqquteriarlugit aqaguani tassami killorneqartarpoq, killoriarlugit taava qiviup piiarlugit. Sapinngisamik tamaat peerniartarpara qiviui. Tassa ullormut ingerlaniartarpunga paneraangata. Ilaanni ullormut tassami tallimat missaanni naammassiniartarpunga. Killoriarlugit taava imaat qiviup piiarlugit. Tassa nuersagassiarineqartarput. Immaqa tassami. Nuersagassiaralugit suliarineqartarput assigiinngitsut. Tassa nuannerpoq nuannaralugu. Tassami pimoorullugu nuannaralugu nuannersorujussuuvoq. Tassa eqqukkaangata umimmaat soorlu amiilaa. Soorunami qaasilaartarami. Taava eqqukkaangata aqaguani suliarillugit aallartittarpakka. Taava killoriarlugit tassa oqarpunga immaqa qiviup piiarlugit. Pisariummata tassa killoriaraangami meqquit takinerit peeraangami pisariunnaa. Tassa taamatut ingerlarusaarluni naammassineqarsinnaavoq. Tassa killuuteqarpunga maskiinamik. Killoriarlugit taava immaqa illaagutaasanik piiartarpakka taamatut. Saniatigut nuersaasarpunga tassami angerlarsimaffinnut angerlaallugit. Suliarisarpakka taakkua nuersaaneq. Tassa assigiinngitsunik soqutigigakku, qangali soqutigisarigakku qangali nuersaaneq assassorniarmat taanna aallunniartarsimavara. Tassa umimmak amii Kangerlussuarmi piniartuninngaanniit pissarsiarineqartarput. Soorlu aamma Iuannakkut Aapillu soorlu piniartuugamik aamma taakku ilanngullutik tunissarput anniitit. Tassami ila suliariarlugit taamatut naammassineqareeraangat suliaralugit nuersarlugit qanortoq suliarilakkit ila qanorluunniit suliarineqarsinnaapput, umimmak nuersagassiaq taava immaqa qanoq pitsassuugami taava ila kissalaartuullutik soqutiginarput taamatut, tassami Aallunneqarnissaat taakku. Tassa nunatta pissaatitaa ingerlanneqartariaqarpoq Kalaallit Nunaanni iluamik paasineqartariaqarpoq qanoq iluaqutaatigisut. Soorlu tassami aamma uku kissalaartuugamik nuersagassaat taava annerusumik tassami ingerlanneqartariaqarpoq Kalaallit Nunaanni. Vores moskusskind, dem køber vi fra de lokale fangere. Umimmaat amii piniartuninngaanniit pisiarisarpagut, Maniitsormiuniit Sisimiormiuniillu. Ukiuuneranilu piniarnerup nalaani Kangerlussuarmi pisiarisarlugit. Soorunami siumungaaq isumaqatigiissuteqareertarpugut aalajangersimasunik. Tassami uatsinnut pingaarpoq ammit atugassat naammattut piginissaat. Tassunga atatillugu eqqaasinnaavara ukioq manna umimmaat amii tusindit missaanni pisiarigatsigit. Taamaasilluta piniartunit 425.000 koruunit missaannut pisilluta. Sapaatit akunneri pingasut ingerlaneranni. 3 uger. De 1000 skind har vi købt af fanger. Taakku ammit Kangerlussuarmi neqarniarfimmut tunisanit pisuupput. Uagulli siaarsinnarlugit ataasiakkaarlugit qeritittarpagut. Suliarigaangatsigillu qerititsivimmiit tiguinnartarpagut. Ameq tamaat atortarparput. Ajortittoqannginnissaalu isumagisarlutigu. Soorlu kiappallaarnerani imaluunniit asiunermikkut. Fordi det bliver for varmt, og de tør op, og de rådner og så videre. Tassa HTX-erallarama imatut nammineq piffissara atorlugu ilinniarujoorpara nammineq assannik mersorlugu, misilittarlugu puisi amia qanoruna suliassaq. Taava tamaviisa ilinniarfigalugit pitsaanerulertikkusuttuaannarlugit suliarineri. Taava tassa nuannersorujussuuvoq soqutigisaq suliaralugu. Ilisserineq tassa matematikkimik nalunngisaqarnissaq pingaaruteqarpoq. Ila soorlu 1 centimeterinnguamilluunniit nikingasuulaarsimagaanni malunnaataarujussuartarpoq ilissikkamut. Taava puisi amia aamma kusanartumik inerneqassappat naligiilluartumik imminut atalluartumik suliarisariaqarami. Tassa taanna pingaaruteqarpoq aamma. Ningiorput pisiniarfimmi tuniniarusutaminik qinnuteqartarpoq soorlu ila soorlu assersuutigalugu benvarmeri puisi amiinik. Taava uanga taanna arsaq tigoriarlugu ingerlateqqippara taava qanuttut sanasinnaavagut taakkua. Ilisserusiorlugit suliaralugillu. Puisi amii nuannarinerpaarparakka suliarissallugit puisi amii nuannareqaakka. Taava soorlu ilupaqutissai tamakkua suliaannaanerusut imatut isikkuanut apeqqutaavallaanngitsut taakkua unamminarnerulaartarput. Tassa kalaallisuuliornermi ilinniarfimmi atuarninni taanna ilikkarpara suliap aallaqqaataaniillu suliarinera naammassinissaanut, taanna ataannavissumik naammassisariaqartoq ila soorlu assersuutigalugu avittalioratta kamitsat qulissaanut. Taakkua suliap ingerlatiinnaavinnissaa ila naammassinissaanut qanorluunniit suliaatigigaluarpat. Taanna angusaqarfigilluarpara. Imatut suliaq unitsiinnarnagu atalluaannarnissaq naammassinissaa tikillugu. Puisi amii pingaaruteqartutut isigaakka ila tikisitaannarnik atisaanik atorpugut annertoorujussuarnik. Taanna annikillilaartariaqarpoq ila assersuutigalugu puisi amiuteqarpugut kusanartorujorujussuit, kusanartorujussuanngorlugit suliarineqarsinnaapput. Taavalu pingaaruteqarluni inuusuttut puisi amiinik nutaanik iliuutsinik atuillutik sananissaat nutaanik takusaqartariaqaratta pissanganartunik. Alutorinnittaqaat nuannarisaqaat nutaanik takullutik ila assigiinnaavissuit taakkua sivisoorujussuarmik takusaqarnikuugatsigit. Taava tamakku nutaat puisit amiinik suliat aamma soqutigisarpaat. Kisianni soorunami soqutiginerullugit puisit amii qalipanneqanngitsut. Taakkua soqutigilluaramikkit kisiannili uagut kalaallit aamma soqutigilluarlutigit misutat qalipaatit assigiinngitsut pissanganartut. Taava taanna imminnut suleqatigiissinnissaa aamma misilittartarpara. I 2008 åbnede vi butikken hernede, og vi ligger jo Pisiniarfik 2008-mi ammarparput, illoqarfiullu qeqqaniinngilagut. Kisiannili takornariartitsinerup allaffiata akianiippugut. Katersugaasiviullu eqqaaniilluta. Tamannalu inissisimaneq pitsaasutut isigaara. Soorunalimi aallaqqaammut pisisartut sungiunniarsaaqqaarpaat sumiiffipput. Kisiannili ukiup ataatsip missaa qaangiummat pisisartugut aalaakaasorujussuanngorput. Piffissaq sivisulaartarpoq pisisartut sungiussiniarnerannut. Ullumilu nuannaarutigisatsinnik pisisartugut maani aalajangersimasorujussuupput. Sige, at vi har en stor fast kundeskare her i Sisimiut, som vi er meget glade for. Vi har en webshop, og det er noget, som, Aamma webshop peqarpugut. Ukiorlu ataaseq qaangiuppoq pilersikkatsigu. Taanna w.qiviut.gl-imi nassaassaavoq. Tassanilu nioqqutissat nammineq suliat, kiisalu pinngortitamiit atuilluni suliat pisiassaapput. Pinnersaatinik umimmaat nassuiniit sulianik peqarpugut. Allarpassuarnillu peqarluni. Soorunami aamma umimmaat qiviuinik nuersagassiat. Soriinap puisip amiinik suliai aamma tassaniipput. Alakkarukkulu peqqissimiunnanngilatit. Udviklet vores eget design. Så den er absolut et besøg værd. Soqutigisaq ilinniaannarlugu tassami. Eqqarsaatiginngikkaluarlugu ulluinnarni suliffimmi sumi atorsinnaavara taanna pivallaarnagu nuannarisaq, nuannarisaq suliarigaanni qanorsuarluunniit tiimerpassuit suliarineqarsinnaavoq ilinniarlugu soqutigilluaraanni taanna pingaaruteqarpoq soqutigisaq aallutiinnarnissaa eqqarsaatigivallaarnagu ulluinnarnimi sumut atussagakku. Uanga nuersaaneq suli pulaffigivinnginnakku, puisit amii soqutiginerugakkit naammassiartorneri ilaa nalunngisaq suliarusunnerusarpagut taava nuersaaneq suli ilikkannginnakku taanna tunuarsimaarfigivallarpara. Tassa puisit amii annoraaminermut, assigiinngitsunut, kjolinut, annoraanut, assigiinngitsunut atorlugit kusassaatitut aamma kusanartorujussuugami taakkua aamma aallartippagut aamma soqutiginartorujussuuvoq siunissami qanoq isikkoqalerumaarnersut. Suu, ineriartortinnissaa, ingerlateqqinnissaa, ulluinnarni atorsinnaanngornissaa taanna aamma pingaaruteqarpoq kusanartuugami puisit amii. Tassa soorunami pissarsiaqarnartaqaaq ilaa naammassisaqarluni. Taavalu aamma assassukkanik taavalu tassa tamaasa pissarsiaralugit naammassisaqarnartaqaaq. Nuannerpoq suliffigalugu maanna. Uanga pissarsisaqaraangat naammassisaqaraangama annertuumik. Tassami nuannaarlunga angerlartarpunga tamakku angisuumik tassami annertuumik naammassisaqaraangat. har en ret stor produktion af moskusuld nu. Maannakkullu umimmaat qiviuinik annerusumik suliaqarpugut. Nuersagassiallu amerlasuut sinerissami niuertarfinnut tunisarpagut. Nunarpassuarnullu umimmaat qiviuinik aamma tunisisarluta. Pisisartullu annerpaat USA-miit, Canadamiit, Schweizimiit, Italiamiillu pipput. Nepalimilu suliniummut aamma peqataavugut. Tassani nuersagassiat assammik suliat suliaritittarpagut. Kiisalu aamma qissinermik ilinniarfimmi Nepalimi akuullunga. Qiviuni pingaartorujussuuvoq suut tamarmik suliagut akuutissaqannginnissaat. Tamannalu peqqutaavoq nuersagassianik akuukkanik maani pisiassaqannginnavit. Taakkulu allami pisiarisariaqassuatit. Umimmaat qiviuinik nuersagassiat aamma nammineq misuttarpagut. Qalipaatinillu misussinermi aamma pinngortitamut akornutaanngitsunik atuisarluta. Tassa pingaartitaraarput suliagut assigiinngitsut akuutissanik akoqanngilluinnarnissaat. Belaster vores natur og økologi. Uangalu pilersitsinermit soqutigisaqartuugama. Tullissaa unaalluarsinnaavoq nunatsinni qissivik siullerpaaq. Neriuppunga. Nu er det jo sådan, at jeg nok er typen, der altid vil blive ved med at udvikle noget. Og det næste kunne måske blive det første spinderi i Grønland. Det håber jeg. Tassa Kalaallit Nunaat Tivolimi ataatsimoorneranni tassani aamma tuniniaarusuppugut, takutikkusuppagut aamma kalaaleqatigut Danmarkimiittut taavalu qallunaat. Puisit amii nutaat, umimmaat qiviui suliarisartakkagut tamakkua pitsaasut. Taakani aamma takuneqarnissaat, taanna aamma anguniarlugu taakunga tuniniariartussaanga.